Di sɔha. Di baŋ yi tu ni a chabi poli maa. Di baŋ yi tu ni a chabi poli maa. Hey, Yisa! Di baŋ yi tu ni a chabi poli maa. Di baŋ yi tu ni a chabi poli maa. Di baŋ yi tu ni a chabi poli maa. Niri niŋ hmm ŋuni m-mi yɛli karam pali puli yɛli muɣira ku tooi yɛli a bi nya ni yɛn pili ka boli bipuɣimbila ŋɔ ka niŋ hmm domi ŋun niŋ hmm ŋuni m-mi o ku niŋ shɛli yi ti niŋ shɛli dini n-nyɛ ban tab noya ni gam maa. Husna n-daa kpɛla sarika ti nya bipuɣimbila ni fabili ka di niŋ ma nandahima pam. Husna n-daa kpe sarika ŋɔ ka so lee bi baŋ din kpihi o sarika amaa ni yɛli a di biɛla domi man ka o daa zaŋ talim maa ti ni n-chɛ ka di paaya na. Mister Jala maa mi ni loori soli zuɣu m-bala, moto mi ka a bari maa, anything can happen. Baby! O mini o kpɛrili n-daa beni ka di viɛli pam, amaa o yili kpɛrila ŋɔ daa sɔɣimi bɔri o yidana, ka so bi mi yɛlli ŋɔ, domin o laamba daa niŋ o mi ni o bom yidan zuɣu. Dini n-daa nam yɛla maa zaa. Husna. Doo yi ti ku taɣi zali n-kul laɣim nyini Jumaima, ka a suhu maa chaŋ ti gbaag o, nyin kamina nti bol o ni. Naawuni kul yuma ka zuŋɔ nyɛla Monday, zuŋɔ ni di lu Friday, n puna zuɣu n ni di bi ŋmahi lee zani ma shee je n-di nya. Wula? Husna, yɛla dɔniya zuŋɔ ka ti yɛn gabigili, ka so din ka ti yɛn doli gabigili. Yulimi sinii ŋɔ, Husna. Paɣa so yi dan daa sani luɣushɛli ka nyɛvili taya doo. Ka ta pali ko nyɛ. Husna. A yi kpɛrila maa, o yidana, ŋuni ka a suhu gbaai? lɔɣu. An kpi ka na bi kpi. Wula mara ganza muna wan zɔri nyɛ ti n bi chihira a yidana tum ka daŋ nyɛ ti muna bi laɣim na fu yim gani zɔri mi doli mi a yi kana chirigi taba ka yi doli din zira ka yi biɛni n di ka yi wali taba. Husna sinii tulli m-bɔŋɔ. A nyɛla m mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam. Tiŋkpansi la guhim bɛ ya dahdali. Di zaɣ bɔbili maa be a ʒi Jumai sani, a taai bee? Sinii maa ka ti boli Husna. Bo ka a bɔri kpe? Yi ni ninvuɣ biɛri ŋɔ zuɣu kaman yina ti gɔri ma. Wai! Din niŋ lala. Amoma, amoma, a be pibu kam be gɔŋ. A shɛɣu dabiɛm gbaai ma pam. Wula ka yɛn nya gumbindigu, ka ŋmaligi n-sibiri gumbindisi n-labira? Ku chɛ ka zuŋɔ ku niŋ a piligu ni a bahigu din ti lan nyama, ka lihim polo na gba balle a ti kpe n yɛla ni. M mi ni a di ku naam maa hal ka Naawuni ti kpab o tiŋgbani, di lan kpe n yɛla ni. Ya di nyɛ lala m mi na kpe saɣim. N ku lan deeri zuŋɔ, n ku deeri biɛɣuni. Di ni piri ninvuɣ yino zuɣu, yi ni chɛ nam maa ti diri so. Ŋɔ bala, ŋɔ bala, ŋɔ bala ka chɛ kɔba. Ŋɔ bala, ŋɔ bala, ŋɔ bala ka chɛ kɔba. Champam, a be pibu kam be wɔbiri. To amaa n-nyɛ man kɔya yili m-pala ŋun yɛn chɛ li tin ya ka yi zali li dabari. A ma ʒiri m-pun malila ashili a bɔra. Tiŋ naa daa laafee maa m-bala. Bɛ piri ba ku chɛ ba yɛtɔɣa maa. Alɔbo lu ti zuɣu yɛlila koyili. Alɔbo n-lu ti zuɣu ka ti kɔŋ ti kpɛri shɛli. Bibihi kpirimi, ninkura kpirimi, ka kum beni. Zuŋɔ ka yɛn chɛ ka a baŋ ni Tia kpɛbu ni ŋɔ maa ni paai saha di baŋ n-tim ti na. Ni Dagbaŋ kpamba n-yɛli ni tɔɣisi zali nyɛ ninkaambo. Di zuɣu ni o guui ji. N yaba, din niŋ shɛm goli ŋɔ maa ni maa ti dee ti na golim golim ti bi gbaai di bi mahi ti. Di zuɣu ka ti kuli ʒiɛya ŋɔ maa, ti wula ka ti gbaara ka zuɣu ka ti ʒiɛya maa. O yɛli maa, kamani o yɛli maa, goli ŋɔ maa di niŋ ti kiŋkiŋ pam. Ti ku bobili bobili m-bi mi ti yɛn gbaai shɛm. A bi yɛn gbaai ka ti ku moli ʒiya. Di zuɣu ti suhimi chɛ goli ŋɔ maa paŋ ti ka ti baŋ ti yɛn gbaai shɛm. Di zuɣu lihiya di ninni. Chuɣu maa din beni ka yɛn zaŋ ti ya nachimba ŋɔ. Kum zabba pam ka di nyɛla dagɔrisigu. Di zuɣu ni yɛn sɔŋ ya shɛm. Ka yuli la paɣasara ŋɔ maa ni ka bɛ pii bɛ paɣasara ayi zaŋ ba mali bɛ bukaata ka ti chɛ ma. Din biɛni ku bala. Bɔɣi ʒɛya gula. N yaba, di yɛn suhimi. Paɣasara maa bi gama ŋun bɔŋɔ maa bia lani m-bala. O malila bia lɛɣu. Bee bia lana? Ŋun bɔŋɔ maa. Gbaligim kpe! A nya bia lana bɔ ka a kɔri. Bɔɣi ʒɛya gula. Bia lana m-bɔri shɛli. Gbaligim. Gbalima. To yi nyɛ dali shɛli chɛ ka m-ba ti na ka o ti gbani o. Yi yuli ni n-kom kpalim ka puɣisi ni wooi tia zuɣu sɔŋ a kpiɔŋ. Ai, zaŋ ba sɔŋ kpiɔŋ. To a nyɛ nyini, a yi ti naai gba ni gbani kpiɔŋ. A yi ti naai di yi naag o, nyin ka di yɛn Baba, ti yɛn suhimi. Di ti zaa ni ku nyɛ Dagbamba maa. Ka bɛ zaŋ ba kpɛ duu, kpɛma maa niŋ polo ni. Kai! Ni ku bɔri binshɛɣu din kuli sabiya sabiri maa. Kasi. Kowa ka samu. Mi ni di niŋ alahichi. Mawa din ku beni nyɛla maa mi ni muna ni beni hali ni zuɣu. Ti na ʒi beni. Suhu maa yuŋ maa ka bɛ sa kuli sana ti tiba. Bɛ ni sa kuli sana n-shihi a. Ka zuɣu wuntaŋ ŋɔ binshɛɣu shɛli din niŋ ŋɔ a tɛha n-di nyɛ kpɔrigu kam o ni deei li. Kasi to ka di ka yɛtɔɣa waɣila n-nyɛ li. N mi mira ti dii bi zaba. Din beni nyɛla man ni zaŋ a na ti zani kpe maa, n zaŋ a mi na ti zali ka yɛra ni a kulimi yiŋa. Man bi lahi yɛn ba ka n suhiri o, Nyama, kulima, a yi kuli yaa, a yiŋ ni mi boli ma na ti bɔhi ka baŋ ni yɛn yɛli shɛm. Nyama, nyama, ti kuhi ba maa. Hali m mira ni ku n-nyɛ bihi yiɣisina hali ni zuɣu, n na mi shɛha ka ti kuli di wahala. Chiri ku lihi simbala kom ni tuhi shɛm. A zuɣu kaman kpalim pii ka n kɔhi bɔha. Ka n kuna hali di ku nyɛla di niŋmi sɔɣisim ni ka bɛ yɛli gba di di so ni maŋmaŋ nini. Di zuɣu yiɣisima a kuli ka bɛ ti bɔha n yɛli ni man gara bɛ yi boli ma ti bɔhi ma ni baŋ nyama m bi bɔri yɛltɔɣa di simdi ni Naawuni zuɣu Naawuni zuɣu ni yɛra ŋɔ maa a yi chɛ ka n yi ŋmaligi ka a wan zaŋ a napɔŋ n vuui pahi na a mi maa Naawuni zuɣu a ni yɛn niŋ shɛm. San so so ka ti ku yi chaŋ ti biri o sani. Oh. Isa, ni ti zuɣu suŋ. A mi o mo, a mi tin taɣari taba. N kariti n kuli o gba yiŋ maa. Wai, din mahami garima zaŋ so ŋɔ zuɣu. Garima. Chama chama, a yi ŋun ŋɔ na bi shɛha. Yo, kuma ŋun ŋuna, ŋun bɔ ŋuna, ma miri miri o mi je ya ka laa bini maa niŋ ka n kariti o kuli maa. Do du no buwa gba, chamiya. Ee, chama chama. Chamiya, chamiya. Zaŋ a bia ti doo ka bɛ kulisi o n-neei biɛɣu ka shɛba yi shɛli polo kana nti zaŋ bia maa guli ka a kaai ya niŋ shɛm ka yi ni pili nyaaŋa bɛ bo yi nyaaŋa ka takahi dirili zo zuɣu ŋɔ gba. Yɛtɔɣa bɔɣu ti yɛn ti yɛm shɛm. Di sa niŋ ma asa be ni ka o yi dani maa beni asa nyɛ binshɛɣu din niŋ bee ka la a ni naŋgban shɛli nyɛ bɛ maa di sa niŋ a ni sa kani ka yi sa ka a yɛn yɛli ba di sa ka a yɛn yɛli ba Di sa niŋla ka a yɛli shɛli a bi nyɛ o yira maa ni karo bahi ti na ka o ti ʒili o yi dani maa o gba palila yi maa siliba karo bahi dama o gba sa beni n yɛri niŋdi maa so sa mali bi yaa ni tooi yɛ shɛli wani so chɛlima baalim chɛlima baalim n bɔri yɛltɔɣa ninsal daba arsa bi daba maa ka di ka ti kpɛ binshɛɣu din sa niŋ ti zaa sa beni di sa garila ti zaa yaa o man niŋ ka bi chɛ ŋmahi ŋmahi bɛ o di zuɣu ka ti yina n yina ni ti yɛla bɛ chɔɣisi n-nya bɛ chɔɣisi zaa bɛ chɔɣisi zaa bɛ chɔɣisi zaa di zuɣu ka yina arsa pa bɛ chɔɣisi a sa naan yɛli shɛli din ni nyama a yi yɛli ma duu maa ka n kpɛna paaga ka so yɛn yɛla a wuli bɛ o ka a yɛ Tia biɛɣu maa neeya domi n kpahimi puuni di malila pumpɔŋ a pa malila ti pa wumli. N gba bi lahi yurimi ko mi n wolila niriba maa je hali zuŋɔ daba ata m-bala bɛ zaɣisiya bɛ bi lahi yina n-yini ŋɔ m mi ka nuuni m ka nuuni n zuɣu m bi lahi mi ni yɛn gbaai shɛm. Pumpɔŋɔ a bi lahi mi a ni yɛn gbaai shɛm di ka taali ti ni mi ti yɛn gbaai shɛm ti mi ti ni kuli niŋ a shɛm. Awa. Zuelan Topia. Zuelana Topia. Zuelan Topia. Zuelana Topia. Zuelan Topia. Zuelana Topia. Zɔri a ka hankali o eh binkɔbigu nya a pa kpii bala ka a yɛn ko n nyɛ bo Bɛ paai bɔri kum ka wahiri Naawuni. Nyin ŋuni ka a kpɛri yɛtɔɣ shɛli din gari a yaha. Zuelan Topia. Zuelana Topia. Yɛn yɛlimi ka a baŋ ka nyin ŋun bɔŋɔ a zuɣu ka n yina. A tatabo ninvuɣ tuhili zuɣu mani n ku yina chɛnchɛn ni shɛli ni chani ŋɔ. Biɛlim shɛli din gum ma ni takahi shɛli ni bɔri ni n yihi ka nyin binchɔɣu ŋɔ binfali ŋɔ zuɣu ka n yina. Zuelan Topia. Dɔɣi nyini a ku tuui ka zaya maa. Zuelan Topia. Zuelan Topia. Zuelana Topia. Zuelan Topia. Zuelan Topia. Zuelana Topia. Hey! Zuelan Topia. Nyɛ tabita paɣasi. Zuelana Topia. Zuelan Topia. Zuelana Topia. Zuelan Topia. Zuelana Topia. Zuelan Topia. Jom! Ke barigi che. Zuelana Topia. Hey, yiba, yiba, yiba! Zanma, yiba yaɣimi chana. Kamina. Gafara, gafara. Bismillah. Yo, o dolisi na niŋ pɔɣu ni kai ni biɛla puu polo ni kuna. Ka m ba ti yɛli ma din di kana shɛm. Niriba maa ni di yaa kana ka a tumba tuun shɛli. Ban bo o na ku be bɛ bɛ lɔŋ ni. A yi yɛn dolisi na pɔhim n-ti zuɣu suŋ. Yɛlimaŋli biɛrim ni takahi din mali ma m gbaala m maŋa alikauli. Di pala lala takahi maa n yihi li mi m pala ninvuɣ so ŋun yɛn dɔni duu ŋun bihi bi ti yɛri n-ʒini o. Yi chana Ma dee ku chana ka kom ti paai ma ka shiri mi kana ti nyɛ kura ka yi kura ŋɔ ni ʒiya ŋɔ bi bɔra ban niŋ ma kawula di zuɣu kpe ka n yɛn ʒiya halli ka n dabisa ti paai to amaa ni na yɛn bɔhim yɛltɔɣa shɛli a yuli booni bo Baba. Kura ŋɔ maa di yuli booni la Yaba. Yɛlimaŋli ti ni daa yɛn ʒini kura ŋɔ di daa nyɛla dabari. Dabari n-daa nyɛli ka ti ʒini kura ŋɔ. Ti ni ʒini na yɛlimaŋli bɛ ni booni li shɛm nyɛla di tɔbulan kura. Tɔbulan kura ka bɛ booni li. Bɛ ni yɛli ti shɛm n-yɛba ni tɔbulani maa tɔshɛro daa kana n-gbaag o ka mali o niriba chaŋ ka chɛ ka ti niŋ di leei dabari ka ti ti kana ti ʒi ti deei lahibali hali ban kanna la ti ŋɔ ni ni tɔshɛro dapali bi yɛba. Zuelan tɔbia. Zuelana tɔbia. Zuelan tɔbia. Zuelana tɔbia. Ka chɛ ti daa be woligi ni pam ka be fitiina ni n-tɛhi kuli daa yi ku kpi. Bɔɣiri kuba maa pun bala na ni karinti ni. Karimba nya pam. Di daa ti paaya ka bɛ kana ka ti ka binshɛɣu. Chahi daa nyɛla bɛ ni tuui tu shɛli. Ka gbahi ti bipuɣimbihi ayi je ti goli. Zaŋ je ti goli. Daa ka bɛ daa niŋ ti. Di zuɣu a ni daa kana shɛli, di daa niŋ ti nyaɣisim pam. Naawuni kul pahimi ka o kali. Bee wula kɔbiri? Yaba, yɛlimaŋli mi ŋuna, man yɛn yɛli ya biɛrim shɛli din mali ma ka n chani hal ti yi n zuɣu maa. Dagbamba yɛliya ni a yi chana ka na bi paag a paabu shee, a bi yɛli ni di ku. Yɛlimaŋli, a yi nya ni kul ʒiya ŋɔ maa, di chaŋ o ni daba ata ni yi kura. Mani, di chama mi dabisi muna dibata ni n tuɣi n-chani. Yɛtɔɣili ka daa bɔri ni a naan yila ti ya ŋɔ yaha. Mani ŋun ti ni zɔri shɛli maa din na ku bahi. Yawa, a tintina yɛn ti nyɛ dabɔbi ka a ʒini, ka a ti deei n yɛn ni a tirisirila tuuli, ka di ŋuna a lan ku tim. Domi a barika din din nyuri kpakpali n-ʒi tiŋ ŋɔ ni. Chamiya. Zuelan tɔbia. Zuelana tɔbia. Hey! Hey! Sorry! Yi bi saana bɛ o. Zuelan tɔbia. Mani bi saara. Mani bi saara. Yi wɔɣiri koba ayi ŋɔ. Yi wɔɣiri koba ayi ŋɔ ka n ti ma ni ti gbaai Ka yi kana ka ti yɛli ma ni lala n zo zaɣibili bihim ni na zaɣ so noli ŋɔ maa ŋuni m-bu n-kariya. Di baŋ yi tu ni a chaŋ poli maa. Zamiya nyaaŋa! Di baŋ yi tu ni a chaŋ poli maa. Sorry! Sorry! Nyɛ ŋuni ka n zali zaligu ka a ka tin shɛli na, a ni ka vulo tiŋ maa ni, a pa so nti yiɣisi lala zaligu maa. A daŋ tia din gara a zuɣu ni jibisi. Di baŋ yi tu ni a chaŋ poli maa. Suya lan tɔb bia. A ni gbubi binshɛɣu ŋɔ zuɣu, di ku chaɣi n-labi nyaaŋa. Hal zɔri! Hal a gba mira! Di baŋ yi tu ni a chaŋ poli maa. Doo yi bi nya o to n-yɛli ka kpari maa, a nya a ni nya ma ŋɔ? Ni ŋuni ka n zali zaligu tiŋ ni ka ti tiɣisi? Ni ŋuni? Ni ŋuni? Man tɔbia. Ni tɔbia. Man tɔbia. To saɣi buhindi jɛrigu ŋmɛ saɣim lan bia maa. A naba chaɣiti saɣim lan yili zuŋɔ m-bɔri ni chiyaama di ti nya a ka a yaannim ti. Di baŋ yi tu ni a chaŋ poli maa. Yɛn zaŋla kom paliga n-zaŋ di sooŋa. Sooŋa bi diri baasamli o. Mukpariwaa maa ŋmabu dan nyɛla zuŋɔ yɛn bɔhila sagbana n-tabili saŋkura. Di baŋ yi tu ni a chaŋ poli maa. Suya lan tɔb bia. Di baŋ yi tu ni a chaŋ poli maa. Suya lan tɔb bia. Bangali, I'm not pa saa. Saa, I'm not pa kum. Bidim kpɛma. Nchau. Bidim kpɛma. Nchau. Bidim kpɛma. Ila. Bidim kpɛma. Nchau. Bidim kpɛma. Nchau. Bidim kpɛma. Ila. Bidim kpɛma. Nchau. Bidim kpɛma. Nchau. Zuelan tɔb bia. Zuelana tɔb bia. What? Zimbo. Kpɛm saɣiri. O kanna. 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 Zimbo kpɛm saɣari o kanna. Kpee shiri ku zaya ŋɔ ka so tooi nyaŋ ya. Ka bidibiga ku yi luɣ shɛli polo n-kana nti tooi nyaŋ ya. Aa! M bi tɛri ni dunia yaaŋa zuɣu ni so di naan beni ŋun ni tooi nyaŋ yi ban shɛli ŋɔ. Ka ku dimya ka so ti kariya bahi ma. Kai! Yi dihi ma vi. Bɔzuɣu yi bi mali. Yi dihi ma vi. Yi fiɛm ma. To amaa yi yɛm di lan maa ni niŋ niŋdi shɛli maa, man maŋmaŋ ku bɔri o ni chaŋ nti nya o. Ʒini maa. Zimbo kpɛm saɣari o kanna. Ʒini maa n tam yɛn taɣila yɛltɔɣali yɛn wahala a yɛn niŋ shɛm. M bɔrimi ni a chaŋ nti bo Kuliguduli kpɛm ni koliŋ doo ka bɛ chaŋ nti yi bia mi o bi nya nasara yi ti ku o yi chɛ ka o piri. Ka koliŋ doo maa o kpuɣi jilli ka kuligu duli kpɛm maa ka o kpuɣi yaɣ yini ka o ye kuligu duli n yɛra ma yɛn ti suhi. Bɛ niŋ buŋ faŋ ka bɛ zaŋ buŋ faŋ zaŋ din chɛ ka yaari chaŋ maa. Baɣa ŋuna. A ni yɛli shɛm maa, N-tɔɣi. A ni kuli yɛli shɛm maa, man ni niŋ li. N-tɔɣi. Zimbo kpɛm saɣari o kanna. Kpɛm saɣari kuligu duli kpɛm maa n ʒiya ŋɔ kɔliŋ kpɛm maa mi n bɔŋɔ. Din chaɣ m boli ya maa bi yi shɛli. M baɣa n-yɛli ma ni m bom yi ʒi. Bidibiga ŋ-ŋmani ti ma so. Ka niŋ ma ninkpeensi pam, ka m bɔri ni yi chaŋ nti yooi soli maa ti ma, ka n ti mali yɛ shɛli ka di paai ma. Dama baɣa yɛli maa di yini n ni tooi chaŋ nti ŋme o ka nya nasara. O ka ya yɛn boli ya. Zuŋ bɔrimi yi chaŋ ti ŋme o n-nya nasara na. Yin kumi o. Yi ku o, yɛn pirigi o buyi. Yɛ pirigi o. Ka vaai zuɣu polo n-kuli a ya. Ka m bo gba mi vaai yoli polo n-kuli o ya. Yi zaa zaŋ kuli yi yanima nti suɣi. Dama baɣa yɛli maa ni yi ku o ka pi o ti ya ŋɔ ni o yiɣisi. To di zuɣu ka m bɔri ni yi pili o buyi, ka a zaŋ zuɣu polo n-kuli a ya, ka m bo gba zaŋ yoli polo maa n-kuli. To di saha o ku lahi tooi yiɣisi. O ni chaŋ polo yɛn mali. Zimbo kpɛm saɣari o kanna. Zimbo kpɛm saɣari o kanna. Ka a zaa maa m-bala. Zimbo kpɛm saɣari o kanna. Zuelan tɔpia Zuelana tɔpia Zuelan tɔpia Zuelana tɔpia Zuelan tɔpia Zuelana tɔpia Zuɣulan tɔbia. Zuɣulana tɔbia. Nchau. Nchau. Ila. Nchau. Nchau. Ila. Nchau. Nchau. A nyɛ o paata maa. Tini mali a shi pam. Kana mba. Ila. Nchau. Shi ma ka tare. Man mi la bidibsi. Ŋun bɔŋɔ yi ni ku tim n kali luɣula, o daa ku gbaag o zaɣ yini maa ti ti ma. Nima. O ban la juri bindirigu, juri ban sɔŋɔ ban bɛ. Yi ku yɛn pirigi o buyi yɛn pirigu ka zaŋ zuɣupolo n kuli a ya ka n bo gba mi ba n kuli o ya ni zaa zaŋ kuli ya ni dama baɣa yɛna yi ku o ka piyo ti yɔŋ ni o yiɣisi o zuɣu ka bɔn ni buyi ka a zaŋ zuɣupolo n kuli a ya ka n bo gba zaŋ yɔli polo maa n kuli o di saha o kuli a ti o bia. Kuligu dulilana o ku yɛn yɛla shɛli nyamiya ni zaŋ shee polo ka a mi zaŋ zuɣu polo na chaɣ n-che chaɣ m-pirigi n-woligi ma n-chɛ ma Bati da ka ku bi Bati da. Wara niŋ ŋɔ ka ŋun be puu polo o ku ʒiya wuntaŋ ni ti ku niŋ gburi bila. O pa bɔ ti da. Asimi ni zaŋ wuntaŋ puuni na bi kuna. Na bi kuna. Yama, paɣa mo kpɛmɛ duu. Kpɛmɛ duu ki ʒiya bɔɣa ʒiya ku. A mi binshaɣu din kuli ma lari maa. To bia ni daa bɛ n wuhi ka n jɛm pina ka chaɣindi tim ma. Bolindoo maa mini dee mɔɣili duli doo maa bɛ ni liri o mɔɣu maa ni n-ti ninkaɣimbu ni neebu ka bɛ pun naagi o mini o balli. Kuku. Shiro yɛla maa ni kana ti paai shɛm maa, shee ni yɛn yiɣisi n zali ka chɛ kom. Di zuɣu su maa ka so ti yɛli ma ni kamina ti zaŋ bia pala alikauli ka alikauli ka gbubi o tima. Hey, Bukuo. Oi, wala non ka bidib Di daa ŋmanila bidib so n-nyɛ o. Ah, ma din daa ti niŋ ka n chɛ o maa daa pala shɛli, yi zuɣu ka n daa chɛ o. Dindali maa ka n daa yɛn naagi o pirili. Amaa ka yi mi biɛli ka n daa je ni zuɣu shim ti vi nyingoli. To amaa niriba ayi ban kpɛh o nuu maa, akai, ban kuli so o yaannim tooni. Di zuɣu so lan kani gaɣindi ti. Ayi, din ku lan bɔri shɛm din ka tɛli. Tɔla yilinima. Tia! Di baŋ yin tuna champoli maa. Tia! Di baŋ yin tuna champoli maa. Dagbam bi yɛri li ni sooŋgi di baa samli ka baa guli mɔkari waa nyɔbu. Mɔkari waa nyɔbu dali ni paai ŋɔ maa, tia baa yɛn bɔhila sampala n-tabili sankura. Di baŋ yin tuna champoli maa. Hai! Di baŋ yin tuna champoli maa. Tɔla yilinima ka n zali zaligu ka yi mi bo gamli n-taɣi zaligu maa. Ni zaligu maa di tum tuma. Tɔ bia ka yi bo n zali ka o nyɛ yi gamli. Di ku tɔ bia. Yaga ku tɔ bia. bɛ kpiya. Hey tia! Zuŋɔ ambali ŋun yɛn tiliga ka chɛ niŋsim shɛli ni yɛn niŋ ŋɔ. Amala! Ai, ai. N yɛn ma so yɛli ma. Hey! Dagbamb bin yɛn naa safi yi ʒini n-je a mɔŋ domi ka o naa saai. Din ku to bia naa ŋɔ mbarisa mbarisa gbaai su kpali. Tim ni kpalim tɔbulan yilinim puuni. Tim din kpalim yi puuni. To amaa ni yɛn niŋ shɛm n na bi yɛn ku nyɛ pumpɔŋ. N na bi yɛn ku nyɛ pumpɔŋ. Amaa n yɛn tum yɛla kum nyɛli. Di baŋ yin tuna champoli maa. Pɔi ka goli ŋɔ maa naan zaŋ o nuu dihi tiŋa. Goli shɛŋa din pun gari ka yi daa bi tahi farigu maa na maa tahi dini n-nyɛ Isankura goli paligu ŋɔ maa dini n-nyɛ Isampala kaman baa ka n deeli Isooŋgi sani Wɔkariwaayɔbu la. Di baŋ yin tuna champoli maa. Vikuba, a ni yuli bin nyɛma ŋɔ maa ni. Ŋun lee simdi suuma gbuni. Dunia ba ka nya ŋun lee simdi zuu wari ba zuɣu. Kpandi ŋmɛ ni di ba ni o ma, di bi cheeri o bia ŋmɛbu. Sani! Di baŋ yin tuna champoli maa. Di baŋ yin tuna champoli maa. Di baŋ yin tuna champoli maa. Fabio! Di baŋ yin tuna champoli maa. Hey! Yilma! Ni tum ya kum. Sani! Isma! Isma! Di baŋ yin tuna champoli maa. Come on, Jumwan. Hey, come on. Tia! An nyɛ shɛli ŋɔ tiba nabara ŋun na be nyaaŋa. Yi ti labina yi tili ŋɔ din ni ka yɛn kam bisi bi saŋli tia n bɛ yɔ Di baŋ yin tuna champoli maa. Kapana. Bajo. Fula. An bɔri ŋɔ binshɛɣu din niŋ wuntaŋ maa ni maa nyini di kani nya bɔri kɔbu maa ni di gbaag o kpɛ duu maa ti niŋ binshɛɣu kam zaa maa nini to a nyɛ ma ŋun yaa ka ta ka diri nyɛm a baani maa ni duu yɛn chɛ ma a nyɛ yuŋɔ yuŋɔ o yi kuli ni yi kura maa kuli bi bɔhima ni tɔɣisi di zuɣu ka n bɔri ni o kuli maa Nakwana. Tata moyo. Nura. A ni tooi teegi di bini daa zali zaligu la n-yi biɛɣu ka n kana yiŋa. Tuma hali ti yɛn niŋ takari tuun nyɛ ma ni ka paɣa. Di ni ka paɣa maa zuɣu nyɛ ni chani n-kɔŋ kɔŋa. Dama a ni na diri o paai na kpe ŋɔ sochira maa zuɣu gba, di ku tum ni a ku tuhi nɛma m-bahi o yiŋ maa ha. Ɛɛn! Dama a kana ti tom lihi ba, o tooi tiri ni pɔi. To shiri ku lihi ma ni nyɛ shɛm. To, n zoya zaniya. A paɣa maa, a yɛn baŋ ni a paɣa maa, paɣa fini n-nyɛ o. Lihi ŋɔ koli maa ni di gbaagi o kpe duu maa ni. Hali a mini o yi do duu gba ka o kuhiri gba, di bi tooi yirina ka a wum ni o niri be duu maa. A nina maa suɣulo gba na duro zaya shɛm maa. Kamna. N zuɣu maa ka ŋɔ ŋmarim man bi bɔri ninvuɣ so ŋun kpɛri ma mini m paɣa yɛtɔɣa nti yaɣi. O bɔrimi ni n kara ka be yoli ka o ni be luɣ shɛli. O ni be kpe ŋ-ŋubiri simpula, o bɔri ni n kara ka m mini o zaa ŋubi simpula. Man mi pa simpula ka ti ka diri nyama. Garibu ka ti kum ka chu. Suelan tɔbia.